Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan hakikat dua kalimah syahadat bahagian yang terakhir. Nanti pada penghujung majlis kita akan bincang apa yang akan kita teruskan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebagaimana kita sama-sama maklum, ta'lim atau mendidik, mengajar ada dua jenis. Ada yang guru ajar agar kita laksanakan, ada yang guru ajar agar kita jauhi. Demikian menurut Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Bila guru mengajar kita agar kita ikuti, namanya ta'limud doa. Ta'lim maknanya beri ilmu, doa ajak agar buat. Tapi tidak kurang penting juga ta'lim yang dipanggil dengan ta'limul inzar. Guru mengajar agar kita jauhi, waspada dan hati-hati. Itu namanya ta'limul inzar. Sebagai contoh, umpamanya kita belajar rukun syarat salat, termasuk ta'lim apa itu? Ta'limud doa, karena kita perlu penuhi dan tepati. Tapi bila kita belajar perkara-perkara yang boleh membatalkan salat, namanya ta'limul inzar, kita kena jauhi. Bila hanya belajar rukun syarat yang membatalkan tak dipelajari, betul tak? Boleh bahaya juga. Seperti banyak dari kalangan umat Islam di Asia Tenggara tidak begitu sensitif dengan syirik. Betul tak syirik itu boleh delete semua amalan kita tanpa disadari? Haji berkali-kali, setiap 10 Ramadan akhir i'tikaf dalam Masjidil Haram, masih percaya cakap bomo, masih pakai tangkal, masih percaya nomor inisial, hari ini, bulan ini tak boleh buat nikah kahwin. Hancur. Ta'lim ada berapa macam? Dua. Pertama, ta'limud doa, ajak supaya audiens laksanakan, dan ta'limul inzar agar jemaah atau audiens jauhi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita telah sebut 5 dari 10 perkara yang boleh merosakkan akidah, 2 kalimah syahadat. Pertama, bila kita bertawakal kepada selain Allah. Yang keduanya, tidak mengakui bahawa segala nikmat adalah pemberian atau anugerah Allah. Yang ketiga, memberikan hak perintah dan larangan, hak menghalalkan dan mengharamkan kepada selain Allah.
Sebab yang punya otoriti menentukan hukum halal atau haram hanya otoriti Allah. Oleh sebab itu, bila kita beri otoriti itu kepada selain Allah, itu namanya syirik hukum. Yang keempat, memberi ketaatan kepada selain Allah tanpa izin daripada Allah. Ada kata-kata tanpa izin dari Allah. Bila kita mentaati Nabi Muhammad, betul tak itu ketaatan dengan izin? Yes. Itu maksudnya tanpa izin daripada Allah. Oleh sebab itu, di dalam surat Luqman ayat 18, Allah menyebut, andai kata kedua ibu bapakmu menyuruh agar kamu buat syirik, jangan patuhi mereka. Walaupun mak bapak, sebab itu bercanggah. Tapi apa yang disampaikan oleh Rasulullah mustahil bercanggah, sebab Rasulullah amanah. Tetapi mak bapak kita tidak maksum. Arahannya boleh jadi betul dan boleh jadi juga salah. Oleh sebab itu, ketaatan mutlak tidak boleh diberikan kepada sesama insan kecuali insan itu bergelar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang terakhir, kita juga sudah bahas benci kepada ajaran Islam, sama ada keseluruhannya atau sebahagian daripadanya. Ini juga boleh membawa rosaknya dua kalimah syahadat. Hadirin dan hadirat, kita sambung dengan perkara yang boleh membatalkan iman atau dua kalimah syahadat yang keenam, yaitu tidak sopan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman menyebut perkara ini. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu meninggikan suara kamu dari suara Nabi, dan janganlah kamu berkata kepadanya dengan suara yang keras, sebagaimana kerasnya suara sebahagian kamu terhadap sebahagian yang lain, supaya tidak hapus pahala amalanmu sedang kamu tidak menyadari. Hadirin dan hadirat, ancaman yang terkandung dalam ayat di atas, bahwa amalan mereka akan dihapus dengan memberi isyarat kepada riddah atau murtad, sebagai firman Allah pada ayat yang lain. Ustaz ulang sekali lagi ayat di atas. Apa kata ulama tafsir? Pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perasan bahwa ada sahabat yang biasa attend kelas Nabi beberapa kali tidak hadir. Lalu Nabi tanya, si fulan itu sakit ke supaya kita ziarahi?
Tidak, wahai Rasul. Apakah dia musafir supaya kita doa keselamatannya? Tidak, wahai Rasul. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta sahabat beritahu kepada sahabat berkenaan agar menghadap Nabi. Lalu datang sahabat berkenaan, Nabi tanya, ya atau wahai sahabat, apa sebab kamu tidak hadir beberapa kali? Sahabat hanya menjawab, ya Rasulullah, begitu turun ayat, hei orang-orang beriman, jangan kamu meninggi suara di atas suara Nabi. Tuhan kan tahu suara saya garau besar. Bila bercakap memang ketara, suaranya lebih besar dari suara Nabi. Saya takut, ya Rasulullah, kalau saya bercakap dengan Tuhan nanti ternyata suara saya lebih tinggi, hapus amalan saya selama ini. Lihat, macam itu sahabat punya rasa takut dan sopan terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah jawab, yang Allah maksudkan bukan itu. Yang Allah maksudkan bukan suara semula jadi. Yang Allah maksudkan menentang ajaranku. Ajaran hadirin dan hadirat golongan anti hadis hari ini, betul tak kalau kita boleh gunakan istilah kurang ajar terhadap Rasulullah? Itu dia nomor satu. Memperlekeh Rasulullah, menyamakan dirinya sama dengan Rasulullah, macam yang baru-baru ini ditangkap. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya mengapa surat Al-Hujurat ini, tahu tak? Masih ingat tak para jamaah, surat Al-Hujurat ini nama lainnya Suratul Akhlaq. Suratul Akhlaq. Surat Al-Hujurat ini yang terdiri dari 18 ayat, semuanya menyangkut akhlak. Akhlak terhadap Allah, akhlak terhadap Rasul, akhlak terhadap sesama manusia. Sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan kepada lelaki tersebut, ekoran dari rasa takutmu meninggi suara dari suaraku, kamu dijamin masuk syurga. Jadi macam itu sopan. Itu sebabnya ulama memasukkan sopan terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam salah satu syarat untuk kesempurnaan iman. Malah meninggi suara, dia boleh merosak iman seseorang. Salah-salah boleh membawa kepada murtad apabila meninggi suara terhadap suara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayat 2 ini ada kaitannya dengan ayat 1. Tolong ikuti Al-Hujurat ayat 1. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendahului Allah dan Rasul. Apa makna jangan mendahului Allah dan Rasul? Jangan memandai-mandai. Allah dah tetapkan salat 5 kali. Kita lebih memilih 2 kali, 3 kali. Rasulullah dah tetapkan angkat tangan macam ini. Rasulullah juga dah tetapkan ucapan itu ketika angkat tangan Allahu Akbar. Walaupun maknanya sama, tak boleh robah kepada Allahu A'zam.
Azam itu sama dengan akbar juga. Allah azim. Apalagi dirubah dengan terjemahan Allah maha besar. Kata orang Jawa pula Allah maha gede. Kata orang Padang pula Allah maha gadang. Allah maha besar. Tak tahulah orang Perak barangkali. Tak boleh. Allahu Akbar tetap Allahu Akbar. Ini maknanya jangan mendahului Allah dan Rasul. Baru diikuti dengan ayat berikut. Jangan kamu tinggikan suara mengatasi suara Nabi. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, sebagai tanda sopannya kita kepada baginda, kita dilarang memanggil baginda dengan memanggil nama, ya Muhammad. Bila ada di dalam hadis panggilan pihak tertentu kepada baginda ya Muhammad, ada dua kemungkinan saja. Dia malaikat atau dia kufar, non-muslim. Seperti umpamanya kata malaikat, bagus juga untuk jadi renungan kita. Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka tamut. Wahai Muhammad, hiduplah sesuka hatimu, tapi ingat, satu hari nanti engkau akan mati juga. Ya Muhammad, ahibba man tasha' fa innaka tufariqu. Ya Muhammad, cintailah, sayangilah, kasihilah siapa saja yang ingin engkau kasihi, tapi ingat, satu hari nanti engkau akan berpisah juga dengannya. Dan terakhir, ya Muhammad, if'al ma syi'ta fa innaka mulaqi. Wahai Muhammad, buatlah sesuka hati kamu selagi hidup di muka bumi. Buatlah sesuka hati, tapi ingat, satu hari nanti engkau akan berjumpa juga dengannya. Faham makna berjumpa di sini? Bila kita attend kelas, kita akan jumpalah ganjaran di sana. Allah permudahkan. Bila kita buat maksiat, akan jumpa juga di sana azab dan siksa. Itu maksudnya. Kalau sebelum mati tidak tobat. Malaikat gunakan istilah ya Muhammad. Beberapa orang Yahudi jumpa Nabi, lalu tanya, ya Muhammad, ansib lana rabbak. Wahai Muhammad, coba kamu sebut susur galur atau salah silah keturunan Tuhanmu. Mak bapaknya siapa, anaknya siapa? Dia panggil ya Muhammad. Belum sempat Nabi jawab, Jibril datang, diutus Allah membawa surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad. Jangan tanya siapa bapa, siapa anak. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Tidak jelas bahawa panggilan ya Muhammad, kalau tidak malaikat, dia adalah orang kafir. Tapi umat Muhammad mesti bersopan santun memanggil baginda ya Rasulullah. Betul tak? Ya Nabi Allah, ya Habib Allah, semua boleh. Ya Khalil Allah. Hadirin dan hadirat, terhadap mak bapak saja kita tak boleh panggil nama. Ustaz, tak pernah seumur hidup ketika ayah masih hidup, Yasin di sini. Kalau tidak, orang tua itu kata anak kurang adab. Betul tak? Padahal hadirin dan hadirat, jasa mak bapak dengan jasa Rasulullah, mana lebih tinggi? Rasulullah. Coba dengar Abdullah Al-Mubarak cakap, bukan Abdullah Yasin ya. Abdullah Mubarak cakap, al-ulama'u afdal min abaikum. Ulama lebih utama dari mak bapak kamu. Kaifa dzalika ya Kaifa dzalika ya Syekh? Macam mana boleh jadi macam itu, wahai tuan Syekh? Lalu Abdullah Al-Mubarak, salah seorang ulama terkenal pada abad yang kedua Hijrah, umurnya pendek saja, 44 tahun.
hidup antara 133 meninggal 177. Jumpa lebih kurang 15 tahun dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i lahir, dia lebih tua 17 tahun dari Imam Syafi'i. Syafi'i lahir 150. Macam mana jadi macam itu, wahai orang alim? Lalu Abdullah Al-Mubarak jawab, abaukum yahfazunakum min narid dunya wal ulama'u yahfazunakum min naril akhirah. Karena mak bapakmu menjaga kamu dari api dunia, sedangkan ulama menjaga kamu dari api akhirat. Boleh faham maksudnya? Mak bapak beli baju, beli sepatu, mak bapak ajar kita ilmu-ilmu yang bersifat akademik, akhirnya dapat syahadah, akhirnya dapat kerja dan gaji lumayan sehingga terhindar dari kepapaan hidup. Itu maksudnya. Sedangkan ulama mengajar akidah yang betul, cara ibadat yang betul, akhlak yang mulia. Betul tak itu modal utama untuk terhindar dari api neraka? Setuju tak kalau Ustaz katakan, kalau itu peranan ulama, Rasulullah datuknya ulama? Betul tak? Reference semua ulama refer kepada Nabi Muhammad. Tengok, bayangkan macam mana jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu awak tak sopan kepadanya. Itu sebabnya tak sopan pada Nabi, hancur amalan. Tolong ikuti satu lagi ayat. Wa may yartadid minkum an dini fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Barang siapa yang murtad di antara kamu daripada agamanya, lalu dia mati dalam kekafiran, maka mereka itulah yang sia-sia amalannya di dunia dan di akhirat, dan mereka itulah penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Kalaulah meninggikan suara ketika berhadapan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang kita lakukan terhadap orang lain boleh membawa kepada murtad, bagaimana sekiranya kita melakukan perkara yang lebih besar daripada itu, seperti memperolok-olok sifat-sifat Rasul atau amalan-amalan Rasul. Ayat di atas mengandung makna yang sangat luas, mencakupi segala keadaan, di antaranya termasuklah tulisan atau ucapan tentang Rasulullah yang menggambarkan seolah-olah baginda hanya manusia biasa yang tidak mempunyai apa-apa keistimewaan sebagai seorang nabi atau rasul. Allah Subhanahu wa taala menyebut insan jenis itu mereka sebenarnya syaitan. Sebab semua kita tahu syaitan terbagi berapa? Dua. Ini ayatnya. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal jinni wal ins syayatinal insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura. Dan demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu musuh, yaitu syaitan-syaitan dari jenis manusia dan syaitan-syaitan dari jenis jin.
sebagaimana mereka membisikkan kepada sebahagian yang lain perkataan-perkataan yang indah-indah untuk menipu manusia. Ustaz tadi terbaca terbalik. Tahu tak sebabnya? Dalam Quran biasanya disebut jin dulu baru insan. Kalau ditanya apa sebab? Sebab Allah cipta jin dulu baru insan. Coba lihat penghujung surat An-Nas, minal jinnati wan nas. Ayat 179 dari surat Al-A'raf, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Disebut dahulu karena jin dicipta dahulu. Adam dicipta, iblis sudah wujud belum? Menunjukkan bahawa iblis kan jin. Cuma bila ditanya mengapa di sini Ustaz, apa rahasia di sini? Syaitanil insi disebut dahulu. Dia memberi isyarat syaitan insan lebih berbahaya dari syaitan jin. Itu komen ulama tafsir. Syaitan jin dengan syaitan insan lebih berbahaya. Itu sebabnya bila disebut syayatin, insan disebut dahulu baru jin. Kalau ingin mendapat penjelasan lanjut, sila baca nota yang Ustaz kirim dalam Facebook 2 hari yang lalu, bahaya bisikan qarin. Qarin, tahu makna qarin? Syaitan pengiring. Hadirin dan hadirat, syaitan jin, kata ulama tafsir, syaitan jin bila baca a'udzubillahi minasyaitanir rajim lari. Syaitan insan, oh tak lari. Tak lari, makin dekat. Makin menyetan dia. Betul. Betul tu istilahnya, makin menyetan dia. Umpamanya kita dipengaruhi atau didekati oleh wanita-wanita jahat umpamanya. Bacalah auzubillah. Alah, makinlah dia. Kalau Ustaz komen begitu jangan salah sangka ya. Ustaz macam ada pengalaman saja. Ada. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan yang ketujuh. Perkara yang boleh membatalkan iman yang ketujuh. Mendakwa bahawa Al-Quran mempunyai makna batin tersembunyi yang bercanggah dengan makna zahirnya. Dan makna batin tersebut hanya diketahui oleh orang-orang tertentu yang diperolehinya melalui ilham. Kononnya dia mendakwa, oh ini makna ini sebenarnya begini. Hadirin dan hadirat, pahaman itu salah. Itu sebabnya kita sebenarnya dilarang mentakwilkan nama Allah. Faham makna takwil? Merubah nama sebenarnya kepada makna lain, itu namanya takwil. Bagi kita, kalau Allah sebut dia bersemayam di atas arash, kita yakin tak makna yang hakiki? Cuma macam mana, jangan tanya, itu bukan urusan kita. Kalau Nabi kata Allah turun sepertiga akhir malam, kita percaya tak Allah sememangnya turun? Yes. Jangan diartikan dengan makna lain. Sebab kaedah belajar nama-nama Allah dan sifat-sifatnya ada 3. Allah Maha Ghaib. 1. Yang kedua, yang paling tahu tentang Allah adalah Allah itu sendiri.
Yang ketiga, insan yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah, sebab beliau terima wahyu. Allah berfirman, tolong ikuti, Inna anzalna Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Sesungguhnya kami menurunkannya berupa Al-Quran dengan bahasa Arab agar kamu memahaminya. Wa kadzalika anzalnahu hukman arabiyya wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka minal ilm ma laka minallahi min waliyyin wala waq. Dan demikianlah kami telah menurunkan Al-Quran itu sebagai peraturan yang benar dalam bahasa Arab. Dan seandainya kamu mengikuti hawa nafsu mereka setelah datang pengetahuan kepadamu, maka sekali-kali tidak ada pelindung dan pemelihara bagimu terhadap siksa Allah. Bahasa Arab adalah bahasa yang paling istimewa. Bahasa tersebut memiliki beberapa ciri yang tidak kita temui dalam bahasa lain. Antaranya, sejak dahulu kala hingga sekarang, bahasa Arab merupakan bahasa yang hidup. Oleh sebab itu, bila ada perasaan dalam diri kita, bahasa Arab ni rumit lah, bahasa Arab ni susah lah, yakinilah, confirm itu bisikan qarin. Betul tak qarin sangat suka kalau kita tak faham Quran? Betul tak? Bahasa Arab adalah bahasa yang lengkap dan luas untuk menjelaskan tentang ketuhanan dan keakhiratan. Tahu tak hadirin dan hadirat mengapa Allah kata, Allah suruh Nabi kata kepada Yahudi tadi, Qul huwallahu ahad. Allah tidak sebut Qul huwallahu wahid. Itu saja ada bezanya. Ini wahid. Bila dibuka tutupnya tetap wahid. Bila dibuka stikernya wahid. Wahid dalam bahasa Arab maknanya satu yang boleh menerima penambahan dan pengurangan. Ahad tidak. Ahad satu yang tak menerima penambahan dan pengurangan. Betul tak itu lebih tepat untuk Allah? Yes. Itu baru satu. Itu sebabnya Ustaz bercadang next pelajaran kita ini adalah Al-Asma'ul Husna. Betul tak? Sangat mustahak. Sangat mustahak. Tadi malam Ustaz baca tentang Allah Mukmin. Setahu kita barangkali mukmin itu kita. Tapi Allah menamakan dirinya Mukmin. Mukmin bukan dengan makna orang beriman. Allah beriman. Mukmin dari kata aman, yang boleh memberi keamanan, ketenteraman, kedamaian pada kita. Itu dia. Itu sebabnya jangan tak mendapatkan kedamaian dengan minum yang gelasnya seperti ini. Arak, tak dapat ketenangan. Isap dada. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, hanya dengan mengingat ya Allah, jiwamu akan tenang. Itu baru satu. Dan Ustaz kurang berkenan dengan buku-buku di dalam pasaran. Bila Al-Asma'ul Husna
Bila ya Latif baca 1000 kali akan ini. Tak pernah datang dari Rasulullah. Tak pernah datang itu dari Rasulullah. Ya Latif baca ini, nanti hatimu akan lembut. Ya Rahman berapa kali kamu akan begini. Itu sebabnya Ustaz lebih suka ambil dari sekian banyak buku Al-Asma'ul Husna dari bahasa Arab, kita translate, Ustaz terjemahkan dalam bahasa kita. Ustaz yakin itu lebih mengena. Betul tak? Sebab dia asalnya bahasa Arab. Quran, hadis Nabi, semuanya Arabic. Cuma kadang-kadang kita tambah-tambah. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Yang ketiga, bentuk-bentuk dalam bahasa Arab mempunyai tafsir, tasrif, perubahan yang amat luas, sehingga dapat mencapai 3000 bentuk perubahan. Allahu Akbar. Bahasa Arab adalah bahasa yang sudah termaklum perbendaharaan kata-katanya, mufradat, vocabulary-nya, dan telah termaklum pula kaedah-kaedah qawaid atau grammarnya. Al-Quran dan hadis-hadis Rasul tidak akan dapat difahami secara sempurna kecuali dengan memenuhi mufradat. Memahami mufradat maknanya vocabulary, kata demi kata, word by word, dan kaedah-kaedah dia punya formula bahasa tersebut beserta susunan ayat-ayatnya menuruti sebagaimana kehendak yang empunya bahasa. Sebagai contoh umpamanya, hadirin dan hadirat, dalam ilmu akidah kita dituntut menetapkan Allah Tuhan kita lebih dahulu, atau kita dituntut menafikan semua Tuhan dahulu, baru kita tetapkan Allah Tuhan kita. Menetapkan Allah Tuhan kita lebih dahulu, atau lebih dahulu kita kena nafikan semua Tuhan yang layak disembah? Nafikan dahulu, bukan dengan menetapkan. Itu sebabnya la ilaha letak dahulu, baru illallah. Itu sebabnya mengapa subhanallah dahulu, baru walhamdulillah. Apa makna subhanallah? Maha suci Allah daripada apa? Segala sifat-sifat kekurangan, segala sifat-sifat keaiban kena nafikan dulu, baru walhamdulillah. Segala puji bagi Allah, itu kita isbatkan. Segala puji milik Allah. Itu sebabnya kita berzikir tak pernah diajar oleh Nabi. Alhamdulillahi wa subhanallah. Berbelok-belok mulut rasanya. Subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, Allahu Akbar. Betul tak? Kita tak sebut terbalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagaimana yang Ustaz pernah sebut, pandangan Imam Ibn Taymiyah, kita perlu bersihkan diri kita dahulu ke, atau kita lebih dahulu bersihkan diri? Mana yang kita patut, kakak ingatnya make up saja. Mana dahulu? Yes, bolehlah make up dulu ke, baru masuk bilik air buka shower, atau buka shower, mandi, bersihkan, lap, baru memakai pakaian yang cantik, make up. Maknanya memberi makna apa? Tobat dulu atau ibadat? Tobat dulu baru ibadat. Ada tak kemungkinan ibadat banyak sedangkan dosa belum lagi tobat, termasuk syirik? Boleh tak jadi delete semuanya? Allahu Akbar. Ini agama kita. Sementara dalam banyak masyarakat beribadat banyak tapi syirik masih buat. Bahaya. Bahaya. Hadirin dan hadirat, kita teruskan dengan yang ke-8. Yang ke-8 perkara yang boleh membatalkan atau merosakkan akidah, menujukan sebahagian ibadat kepada selain Allah. Itu sebabnya, coba lihat, dia ada hubung kaitkan bahasa Arab. Kita baca dalam surat Al-Fatihah,
na'buduka wa nasta'inuk, atau iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di situ saja dah ada perbezaan. Na'buduka atau na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyak, kami beribadat kepadamu dan kami memohon kepadamu. Bukan macam itu, tetapi bunyinya kepadamu saja kami beribadat dan kepadamu saja kami memohon pertolongan. Kaedah bahasa Arab, taqdimul maf'ul 'alal fa'il yufidul ikhtisas. Itu kaedah bahasa Arab. Mendahulukan objek dari subjek membawa faedah pengkhususan. Kita khas ibadat kepada siapa? Jangankan kepada batu, kepada malaikat, kepada api, kepada Rasulullah saja boleh bawa syirik bila kita beribadat. Betul tak? Itu dia faedah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, di sinilah kita baru tahu, kalau Ustaz lah terasa, waktu sekolah menengah dulu diajar, Ustaz yakin Pendeta Za'ba, pakar bahasa Malaysia, juga kata begitu. Bila objek disebut dahulu, baru subjek, dia membawa faedah pengkhususan. Saya makan nasi, beza dengan hanya nasi yang saya makan. Ini yang paling mudah. Saya makan nasi, memang makan nasi, tapi tidak menafikan yang saya juga makan lauk pauk, buah-buahan, sayur mayur. Betul tak? Tapi kalau hanya nasi yang saya makan, memang nasi sahaja. Sebagai contoh. Rupanya kaedah-kaedah yang kita ajar dalam bahasa Melayu, bahasa Indonesia, rupanya diambil langsung daripada bahasa Arab. Kaedah yang kita sebut tadi, mendahulukan maf'ul, iaitu objek, berbanding dengan subjek, membawa faedah pengkhususan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebagaimana kita maklum bahawa seluruh amal ibadat mestilah dilakukan hanya untuk Allah. Oleh sebab itu, sekiranya ada di kalangan kita yang menunjukkan atau mengadreskan penyembelihan kepada selain Allah, rukuk dan sujud kepada selain Allah, maka perbuatan tersebut dapat menolak syahadahnya, dapat merosak syahadahnya. Tolong ikuti. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakanlah, sesungguhnya salatku, ibadatku, hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah, Tuhan semesta alam. Kita teruskan saja kepada mengingat masa yang ke-9. Ustaz terjemahkan saja firman Allah pada surat Ar-Ra'd ayat 14. Hanya bagi Allah lah hak mengabulkan doa yang benar. Lahu da'watul haq. Hanya milik Allah yang mengabulkan doa yang benar. Dan berhala-berhala yang mereka sembah selain Allah tidak dapat memperkenankan sesuatu pun bagi mereka, melainkan seperti orang yang membukakan kedua telapak tangannya ke dalam air. Dibukakannya kedua telapak tangannya, tapi dimasukkannya dalam air supaya sampai air ke mulutnya, padahal air itu tidak dapat sampai ke mulutnya. Boleh sampai tak? Kedua-dua tangannya dibuka, masukkan ke air untuk dibawa ke mulut dalam keadaan yang sama, bukan melengkung. Macam itu dia masuk, macam itu pula. Mana airnya? Tak masuk. Itu maksudnya ayat.
padahal air itu tidak dapat sampai ke mulutnya, dan doa ibadat orang-orang kafir itu hanyalah sia-sia belaka. Yang kesembilan, yang juga boleh merosakkan dua kalimah syahadat, tidak mengenal Allah dengan pengenalan yang betul. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Cara kita memahami al-asma'ul husna tidak tepat. Apalagi beberapa nama Allah kita robah kepada makna yang lain. Yang kita panggil apa tadi? Ta'wil. Apa dia? Ta'wil. Kita robah makna asal kepada makna, daripada makna asal kepada makna lain. Di antara contoh tidak mengenali Allah dengan pengenalan yang betul ialah mengingkari beberapa sifat-sifatnya, mengingkari nama-namanya dan perbuatannya. Tolong ikuti. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Allah mempunyai asma'ul husna, nama-nama yang agung, maka memohonlah kepadanya dengan menyebut asma'ul husna itu, dan tinggalkanlah orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Nanti mereka akan mendapat balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan. Allah ada al-asma'ul husna. Apa makna al-asma'ul husna? Nama-nama Allah yang baik-baik. Fad'uhu biha, panggillah Allah dengan menggunakan al-asma'ul husna. Termasuk tak ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz? Yes. Tinggalkanlah orang-orang yang menyeleweng. Yulhidun dari kata lahad. Apa makna lahad? Lubang lahat. Lubang lahat. Mengapa lahat dipanggil lahat? Sebab bila kuburan itu digali, betul tak? Lurus ke bawah. Kemudian yang menyimpang itu untuk kita baringkan jenazah, yang menyimpang itu, yang dimiringkan, itu namanya lahat. Jadi orang-orang yang menyimpang dari al-asma'ul husna, Allah kata begini, dia kata begitu, itu menyimpang, akan diazab oleh Allah. Dari ayat ini nampak tak betapa pentingnya kita memahami al-asma'ul husna dengan pengenalan yang sebenar. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa yang hafaz al-asma'ul husna, hafaz ini bukan hafalan ya, dia jaga betul-betul al-asma'ul husna dengan makna yang betul dan memberi implikasi kepada tindak tanduknya. Kalau dia kaji saja tentang makna Al-Alim. Apa makna Al-Alim? Maha mengetahui. Betul tak Allah itu maha mengetahui segala-galanya yang zahir dan yang batin? Betul tak Allah mengetahui tentang tindak tanduk kita zahir dan batin, tak kira di khalayak ramai atau jauh, sendirian di overseas? Kesan daripada memahami Al-Alim, kita tak akan buat perkara tak senonoh walaupun sedang berada di tengah-tengah kota Bangkok. Mengapa Bangkok, Ustaz? Dia ada Bangkok ke Bangkok ke, lebih kurang lah. Ustaz tidak tuduh setiap orang ke Bangkok. Ibu-ibu jangan pula nanti suami bila nak ke Bangkok dalam tak percaya. Bukan maksud Ustaz. Banyak pengaruh-pengaruh yang negatif. Bila dia betul-betul faham Al-Alim, di mana saja dia berada, dia tetap akan beramal saleh
dan menjauhi larangan Allah. Itu maknanya, implikasi memahami makna al-alim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz terjemahkan saja ayat berikutnya. Adapun orang-orang yang di dalam hatinya condong kepada kesesatan, maka mereka mengikuti ayat-ayat mutasyabihat daripadanya untuk menimbulkan fitnah dan untuk mencari-cari takwilnya, padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya kecuali hanya Allah. Lihat, takwil sesuatu yang tahu hanya Allah. Dan orang-orang yang mendalam ilmunya berkata, kami beriman kepada ayat-ayat yang mutasyabihat, semua itu dari sisi Allah atau Tuhan kami, dan tidak dapat mengambil pengajaran padanya kecuali orang-orang yang berakal. Oleh sebab itu, seseorang tidak mungkin mengenal Allah sekiranya dia tidak mengetahui nama-nama dan sifat-sifat kesempurnaannya. Dan seseorang juga tidak mungkin mempunyai makrifat yang sahih tentang Allah sekiranya ia masih mensifati Allah dengan sifat yang tidak layak bagi Allah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, surat Isra, ayat tentang Isra Mi'raj, Allah awali dengan subhanalladzi asra, maha suci Allah yang telah mengisrakan. Apa makna mengisrakan? Memperjalankan pada waktu malam, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dari masjidil haram masjidil aqsa. Tahu tak apa rahasianya? Ayat Al-Isra itu, atau kisah Al-Isra, diawali dengan subhana, maha suci Allah. Terjemahannya atau falsafahnya, sucikanlah Allah terlebih dahulu dari segala sifat yang tidak layak baginya, baru kamu boleh percaya Isra memang benar-benar berlaku. Setuju tak kalau Ustaz katakan contoh utama orang yang mensucikan Allah sehingga dia dengan senang mempercayai berita dari Nabi adalah Abu Bakar, akhirnya mendapat gelaran As-Siddiq. Kita kalau boleh miliki iman macam Abu Bakar, ketika Nabi jelaskan bahawa beliau baru balik dari Isra Mi'raj, berangkat habis Isya, balik sebelum subuh, banyak yang murtad, keluar Islam hanya dengan alasan tak percaya. Abu Bakar justru terbalik. Ya Rasulullah, apa saja? Kan Abu Bakar coba dipengaruhi oleh Abu Jahal. Sebab kata Abu Jahal, kalau Abu Bakar dah mula ragu-ragu dengan Muhammad, senang meragu-ragukan yang lain. Kata Abu Jahal, ya Abu Bakar, apakah kamu percaya temanmu Muhammad itu malam tadi mendakwa habis Isyak berangkat dari Mekah ke Masjidil Aqsa, kemudian dari Palestin naik lagi ke langit pertama, kedua, sehingga menemui Tuhan, berangkat habis Isyak sebelum subuh dah balik. Kamu percaya ke ya Abu Bakar? Berhasil tak Abu Jahal? Abu Bakar hanya jawab, ya Abu Jahal, sekiranya berita yang engkau sampaikan benar-benar keluar dari mulut suci Nabi Muhammad, jangankan itu, lebih dari itu pun aku percaya. Nah, kita kalau boleh memahami Al-Asma'ul Husna macam Abu Bakar memahaminya. Oleh sebab itu, cara Allah kata lain, kita artikan dengan makna lain. Takwil, nah, ini tak main semua. Hadirin dan hadirat, Rasulullah pernah tak recommend 3 kurun pertama sebagai kurun terbaik? Pernah tak? Khairun nasi qarni, sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sezaman dengan, sekurun denganku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Ini memberi makna 3 kurun pertama adalah kurun terbaik menurut Rasulullah. Setuju tak kalau Ustaz katakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan mungkin merekomen kurun-kurun yang 3 sebagai kurun terbaik andai kata agama mereka tak baik? Betul tak yang jadi ukuran sains teknologi ke? Bukan. Baiknya agama seseorang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
kita sampai ke penghujung, iaitu langsung saja mengingat masa yang ke-10. Yang ke-10 yang juga boleh merosak akidah, tidak mengenali Rasulullah dengan pengenalan yang betul. Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin ingatkan balik, iman seseorang tak akan sempurna bila ia tidak memiliki 3 jenis knowledge. Masih ingat? Tolong ikuti. Ma'rifatullah, ma'rifatun Nabi, ma'rifatud dinil Islami. Ilmu yang pertama perlu dimiliki kalau ingin memiliki iman yang mantap, mesti kenal Allah, ma'rifatullah. Yang kedua, mesti kenal Nabi, ma'rifatun Nabi. Dan yang ketiga, mesti mengetahui selok-belok agama. Betul tak Islam datangnya daripada Allah, dibawa oleh Rasulullah? Apa saja yang Allah wahyukan kepada Nabi Muhammad untuk disampaikan kepada umat, boleh tak itu dikatakan agama? Yes. Dulu kita ada sebut, sebulan 2 bulan yang lalu, perubahan tahun ini mesti kita jadikan tahun baru ini tahun yang lebih baik berbanding tahun sebelumnya. Masih ingat? Dan dari segala aspek mana yang kita patut perbaiki lebih dahulu? Ekonomi ke, penampilan ke, atau agama? Agama dahulu. Ustaz dah sebut beberapa dalil dulu. Mengapa agama dahulu? Nah, agama pula bila disenaraikan ilmu yang kita patut miliki, nomor 1 tentang Allah, yang kedua tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah dengar tak guru-guru akidah menyebut awwaluddin, awal agama ma'rifatullah. Boleh tak kalau kita katakan yang kedua, yang keduanya setelah ma'rifatullah, ma'rifatun Nabi? Betul tak? Agama kita tak akan sempurna bila kita tidak jadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai role model kita. Di antara contoh tidak mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pengenalan yang betul ialah seperti menafikan sifat baginda yang telah disifati oleh Allah Subhanahu wa taala. Umpamanya sifat maksum, ataupun mensifati baginda dengan sifat-sifat yang tidak layak baginya, atau menghina baginda, atau tidak iktiraf baginda sebagai pribadi yang perlu dicontohi oleh umat manusia. Itu sebabnya di dalam tulisan Ustaz 2 hari yang lalu tentang qarin, Nabi pernah membuat satu statement. Setiap manusia ada qarin, iaitu syaitan pengiring. Lalu para sahabat bertanya, hadis sahih riwayat Imam Muslim, wala anta ya Rasulullah, apakah Tuhan juga demikian? Ada qarin? Nabi jawab, aku juga ada qarin. Cuma berkat rahmat dan fadilat kurnia Allah, qarinku memeluk Islam. Dan dia tidak menyuruh aku kecuali yang baik-baik belaka. Berdasarkan hadis tersebut, qarin yang memeluk Islam bagi umat akhir zaman banyakkah atau hanya satu? Banyakkah atau satu yang masuk Islam? Yang masuk Islam hanya satu itu saja. Sehingga pembahasan para ulama, boleh tak kita, ada yang tanya dalam internet disebut, boleh tak kita mengislamkan qarin sebagaimana Rasulullah? Dijawab oleh para ulama, tak boleh. Alasan tak boleh apa? Orang yang paling utama dari kalangan sahabat tak pernah tanya bab itu. Orang seperti Abu Bakar lah yang paling layak mengislamkan qarin, betul tak?
Tak pernah Abu Bakar berdakwah pada Qarin. Kita pula yang macam ini tak berdakwah. Kalau taklah langsung, bukan dapat ikan malah pancing ditarik ikan barangkali. Tak, jangan bincang masalah itu. Tak berdakwah dengan Qarin yang tak nampak, berdakwah dengan kawan-kawan atau keluarga serumah pun kita tak mampu. Banyak tak mampu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang pribadi Rasulullah yang mesti kita contohi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu suri teladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dia banyak menyebut nama Allah. Begitu juga ayat berikutnya, katakanlah jika kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku, niscaya Allah mengasihi dan mengampuni dosa-dosamu. Hadirin dan hadirat, 10 perkara yang dapat merosak 2 kalimah syahadat di atas adalah dinukilkan dari sebahagian perkara-perkara yang membatalkan syahadat di dalam kitab Al-Islam karangan rahimahullah Said Hawa rahimahullah, seorang ulama terkemuka dari Syria. Said Hawa mengarang kitab Al-Islam, beliau sebut perkara-perkara ini. Nah, sebagai kesimpulan, akidah adalah faktor yang paling utama dan menentukan kedudukan seseorang manusia. Segala amalan yang tidak berlandaskan akidah yang betul dan tidak mengikuti cara Rasulullah, niscaya akan sia-sia belaka. Ini sesuai dengan firman Allah. Tolong ikuti ayat terakhir. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Hadirin dan hadirat, Ustaz jelaskan saja ayat ini secara bebas. InsyaAllah tak banyak beza dengan apa yang tertulis. Barang siapa mengharap pertemuan dengan Tuhannya, dalam kaedah ilmu tafsir memberi makna mukminin. Sebab ada ayat Quran yang berbunyi orang-orang yang tidak mengharap pertemuan dengan Tuhannya itu kafirin. Betul tak? Mereka dah durhaka, tak jumpa Allah. Kan maknanya tak jumpa siksa. Orang-orang beriman percaya tak? Attend kelas dapat pahala, membaca Quran dapat pahala, salat dapat pahala, haji dapat pahala. Kita ingin menemui Allah untuk kolek ganjaran. Itu maksudnya. Siapa yang menginginkan, siapa mengharap pertemuan dengan Tuhannya dengan makna untuk kolek, untuk mengumpul pahala. Syaratnya ada 2. Hendaklah ia beramal dengan amal yang saleh. Hendaklah ia beramal dengan amal yang saleh, maknanya kata ulama tafsir, asdaquhu. Apa maknanya? Dan yang kedua, janganlah ia menyemutukan Allah ketika beribadat, maknanya akhlasuhu. Tolong ulangi. Amal saleh maknanya asdaquhu, akhlasuhu. Inilah 2 syarat amal diterima oleh Allah. Asdaquhu, hendaklah dia beramal saleh, maknanya hendaklah dia beramal dengan amal yang sebetul mungkin. Hadirin dan hadirat, menurut akidah, menurut keyakinan kita, ada tak amal yang lebih betul dari amal Rasulullah? Ada tak? Hendaklah ia beramal dengan amal yang sebetul mungkin, maknanya hendaklah ia beramal ikut cara Rasulullah. Yang kedua, janganlah ia menyemutukan Allah dalam beribadat dengan makna akhlasuhu. Hendaklah ia beramal dengan penuh ikhlas. Ikhlas pula dengan makna apa? Mentauhidkan Allah.
Jangan buat syirik, jangan buat bid'ah. Itu dia punya penjelasannya. Hadirin dan hadirat, tak perlulah dibaca sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim hanya untuk kalamullah. Sebab sadaqah itu sungguh benar apa yang Allah telah sebut. Sedangkan buku ciptaan manusia, ada yang betul, ada yang tidak betul. Bapa-bapa dan ibu-ibu, next week Ustaz tidak gunakan buku, sebab Ustaz buat paper ini tiap minggu untuk tafsir. Rasanya tak larat dengan kesibukan yang ada, tidak buat 2 paper dalam 1 minggu. Itu sebabnya Ustaz ingin selingi dengan ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 1. Ingat hadirin dan hadirat, tafsir Quran dia ada 2 cara. Ada namanya at-tafsiru bit-tartib. At-tafsiru bit-tartib itu yang kita buat pakai nota ni. Kan dari juzuk 1 sekarang ni hingga juzuk 8, dekat masuk jam 9. Masuk ke juzuk 9. Ini bit-tartib. Ada satu lagi tafsir namanya tafsir bil maudhu', by topik. Topik yang ada kaitan dengan kehidupan sehari-hari. Dalam buku ini terdiri daripada 30 pelajaran. Pelajaran pertama Quran, kita ambil ayat tertentu, topik tertentu. Kemudian pelajaran kedua pula hadis Nabi. Sebab Ustaz melihat kita tidak ada peluang untuk belajar hadis Nabi. Hadis Nabi perlu tak? Bukan hanya Quran. Betul tak? Nabi tak sebut aku tinggalkan padamu 1 perkara, bukan 2 perkara, Quran dan Sunnah. Jika kamu ikut, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Jadi selain buku ini, Ustaz sudah tulis buku ini dah 5 jilid dah, 4 jilid, 5 dan 6 dalam percetakan. Jadi sangat menolong kita bila kita belajar Quran by topik. Pada masa yang sama kita juga belajar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma seminggu buku ini, seminggu berikutnya adalah Al-Asma'ul Husna dalam bentuk nota. Ustaz harap ada juga yang mencadangkan Ustaz gunakan buku karangan orang lain. Ustaz kurang berpuas hati sebab bukan kita yang menulis. Jadi Ustaz agak ragu-ragu. Betul tak? Oleh sebab itu Ustaz lebih selesa menjelaskan apa yang Ustaz sudah tulis sendiri. Sebab bila kita kaji dari beberapa buku. Jadi maknanya kita sudah confirm baru kita tulis. Boleh setuju insya-Allah. Nah, buku ini bagi yang sudah ada silakan bawa minggu depan, bagi yang belum ada di luar sana Ustaz dah sediakan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.